Tere! Tänases Digitarga saates me räägime Telia tehniku Taneliga sellest, kuidas erinevate äikese kahjustuste eest oma seadmeid kaitsta. Tere, Tanel! Tere! Millised on need kõige tüüpilisemad äikese juhtumid, millega Telia äikese perioodil silmitsi seisab? No peamiselt saavad ikkagi kliendi seadmed kahjustada digiboksid ja ruuterid, aga on ka muud koduelektroonikat ja telerite puhul äikese kahjustusi märgata. Aga millised on sellised kõige karmimad juhtumid, millega on Telia tehnikud pidanud äikese perioodil silmitsi seisma? Et kui üle pinge on tõesti tugev, siis teinekord ruuterite pesad on täielikult sööstunud ja ka kui kaabel on olnud seina peale kinnitatud, siis väga tugev pinge puhul on selline must jutt nagu seina peale maha jäänud. Aga nüüd me lähme vaatame lähemalt, kuidas iga inimene ise oma kodus äikese kahjusid ennetada saab. Kõige suurem roll äikesest kaitsmisel on kliendil endal. Oleme tulnud siia demokoju, et näidata, kuidas see protseduur võiks väljuda. Lihtne viis asju meelde jätta on teha foto oma seinapesadest. Nii sa mäletad, kus pistikus vajalikud asjad olid. Lisaks teha foto ka ruuteri tagaküljest, et oleks mugav kaablit pärast tagasi ühendada. Ruuteri küljest siis lahti ühendada kas hallis olev kaabel või punases pesas olev kaabel. See oleneb teie kodus olevast lahendusest. Seina kontaktist eemaldada teleka pool, ruuteri toide ja ka digiboksi toide. Kui äikes oht on möödas, on lihtne kaablit foto järgi kõigest tagasi panna. Aitäh tänasel ülevaatest, aga kas see ongi ainus variant, et iga äikese ohu korral tasub lihtsalt juhtmed lahti ühendada ja teenuseid mitte tarbida või on mõni muu veel? Ja et olemas on ülepinge kaitsmed, mis siis võtavad löögi enda peale, kui peaks midagi juhtuma, aga see töötab ainult juhul, kui on maandusega pistikupesa, et muudel juhtudel kahjuks see kaitsefunktsioon puudub. Tanel, kas kuidagi saab veel oma kodus olevat tehnikat saabu väikesest kaitsta? Veebis on olemas saidid, kus siis kaardi peale märgitakse ära potentsiaalsed äikse piirkonnad ja kus torm parasjagu on. Et kui kodust lahkumas või lihtsalt kuuled müristamist, siis sealt on tark nagu vaadata, kas sellepärast peaks muret tundma. Üks pool on see, mida klient saab ise ära teha, aga teine on see, mida Telia igapäev selle jaoks teeb. Telia on päris palju mitmeid arendusi sisse toonud selleks, et äikeserikate protsess oleks lühikene ja kliendile tuntav mõju oleks võimalikult minimaalne. Mida siis Telia selle jaoks teeb? Jah, et uuemad jaamabordid, mis meil on vahetuses pidevalt, et need on juba äikese kaitsetega ja pidevalt lisame ka selliseid vahepealseid pingemaandajaid. Lisaks siis on meil valvetehnikud, kes siis on valmis reageerima, et kui on teada, et üldine rikke kusagil meie poole peal on, et siis tehnik paari tunni jooksul kõrvaldab selle mure. Oletame, et kõige halvem on juba juhtunud ja seadmed on juba kahjustada saanud. Mida üldse siis peaks klient ette võtma? Esimesena soovitaks kliendil siis Telia kodulehele minna. Seal on siis üldrikkete teavitused olemas ja kui veel ei ole, 123-l on alati väga värske info. Kui on meil teada, et klient on probleemist mõjutatud, siis tuleb selle kohta ka teavitus SMS. Lisaks siis, kui tõesti äike klienti tavab, siis rikke jooksul on klientidel võimalus kasutada piiramatus mahus mobiilist interneti, et oma toimetust lõpuni viia. Oma uuemad jaamad on kõik Telia poolt paigaldatud ülepinge kaitsetega portidega ja vanematele me lisame siis maandusega kaitseid. Meil on olemas pilootprogramm SÄRTS, mis siis automatiseerib ja teeb meie äikse tuvastusprotsessi kiireks ja efektiivseks. Selle raames siis on need automaatsed sõnumid ja tehnikud on valvel, et see siis võimalik ruttu saaks mured lahendatud. Suur aitäh sulle, Tanel, intervjuu eest ja Digitarga saate vaate. Teiega kohtume juba vähem kui nädala aja pärast.